khi khamhfiannak thawngṭha bia ka ti. Khamhfiannak kong ka hin Bible rel ding pariat hrawng um ka rak rel lai. Khamhfiannak kong Pathian nih sal nan sinak in an chuahchan hna. Pathian a rak khamh tikah hin a kan khamh sawsawh lo, tinhpiakmi a kan nei. Ka hin statement pahra ka rak rel lai. Moses nih kha Izipt ram ah sal an sinak i va chuah ding a thlah hna khan kan Pathian nih hi Moses sinah a chimmi na va chuah hna bak in zei tuah lai hi tlang nan ka biak lai ti for worship. Cucaah Pathian nih an khamh tik khan sal sinak an chuah tik khan biak dingah a tawinak kal lai. Pathian an khamh hi biakinn i biaknak kal dingah Sunday rian ṭuan dingah an khamh lo. Sunday rian ṭuan dingah a nunnak pek an ra lo hi. Thil a kan pek tikah a nunnak a kan pek tikah kan sinah a duh vemi um ti fiang. Cucaah Pathian dawtnak ka thei, ka hrin ṭhan. Jesuh Khrih cu ka caah a ra ti ai theimi hna nan zeidah kan tuahnak pakhatnak for worship kan Pathian in va bia hna seh, va thangṭhatnak si khoi ah zapi te kan pumhnak Sunday ah pahnihnak nan chuah tikah kut ro nan nan kal lai lo ti. No lek ka ti i tlamtlinnak um lo in ti. Cutikah Jesuh nih a rak in khamh tikah hin sifak dingah an khamh lo. Sualnak tuah lengmang dingah an khamh lo. Chambau ngai i nun dingah an khamh lo. Tangka nei dingah an khamh. Rian hna kawl lengmang i khi bantuk dingah a rak in khamh lo. Kut ro i um dingah a kan khamh lo. Kan i fiang lai ka ti. Pathumnak, pekchanhmi thil um loin ra hlah u ti kha to offer. Cu tikah Jesuh nih an khamh hi Pathian nih nunnak a rak pek i na sin na duh ve mu zei thil pakhat khat na pek ve hau. Khattalei chim cun Sunday na na thawhlawm kha na pek hau. Na cheuhra cheukhat na kha na pek hau. Na thiamnak talent he khan Pathian biak na kal tikah kharau ti kha kan duh piak mi a rak kan khamh tikah a rak kan tlanh tikah amah kan duh piak mi. Palinak zei le dah kalpi dingah a vawlei a ṭha i a kaumi ram ah an phanhnak dingah khuaihliti le cawhnu ke luannak hmun ah Pathian nih Laitlang in an chuah i Malaysia an phakpi hi US, Canada, Europe, Australia an phakpi hi thluachuah umnak hmun ah khattelei chim ahcun tangka nei dingah duhdim te nun dingah dakaw sal in an chuah hi philh hlah. Panganak, an sin i um awkah a chuah hna. Pathian nih an khamh hi an nunnak a rak in pek i amah he um ṭi dingah, rianṭuan ṭi dingah, lutchuak ṭi dingah, khattelei chim ahcun miphun dang ca tette si dingah, miphun dang nih an hmuh tikah anih cu Pathian a biami, anih cu Pathian nih umpimi, a nungmi Pathian a biami si ti tette si dingah dawkaw an khamh cu. Ha chung khan dawkaw sal in an chuahnak sullam si cu. Paruknak, Kanaan ram ah ka philh hlah u ti kha philh lo ding. Pathian philh lo cu zei? Lawmhnak biachim philh hlah u. Rian an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Tirawl an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Ngandamnak an pekmi kha lawmhnak biachim philh hlah. Inn motor an pekmi kha lawmhnak chim philh hlah. Nifatin te lawmhnak biachim philh hlah si. Pasarihnak, Satan aiawh dingah replay praising ka ti. Satan kong kha tampi ka chim cang. Satan nih Evi le Adam kha zei ruangah va tukforh hna thingthei ter hna amah a rak umnak hmun si. Hi thingthei hi zeital ei hlah an ti hna maw tiah va ti kha a theih bal cang. Thingthei kong kha a rak theih bal ti fiang zei ruangah amah a rak um bal. Pathian tluk si ai tim i rak ṭhawlmi a si ka ti kha. Pathian a rak thangṭhattu, music vialte instrument vialte rak tlaitu, experience rak nei ka khan thingthei kong a theih ruangah dakaw ṭhawl ve hna seh ti ruangah thingthei einak ding kha a tukforhnak hna kha kha si cu. Cucaah Satan nih Pathian nih sal in an chuah hi Satan hmunhma Satan na tlaihmi thangṭhatnak, music tumnak, music create-nak, hlaṭialnak hei ti pawl hna ti ko si ti thangṭhatnak lei a ummi pawl ca, music a duhmi pawl ca, amah zaka chiahmi kan si ka philh lo. Cucaah praise and worship i hlahruai hlasa nan si cun daw taktak na praise and worship na tuahnak kha te pumtlai hlah. Music na inn ah nei, mic na inn ah nei, biakinn lawng ah hla cawn lo ding inn ah nangmah ṭha tein cawng ta. A sak zong a tum zong. Zei ruangah thihnak i sal chung an kham i amah thangṭhattu ding ti. Pariatnak Pathian dang biak lo ding. Idolatry. Sali an chuah hi Pathian dang biak lo dingah tangka kha duh lo dingah tangka duh i Sunday nai pum lo nak kha idolatry Pathian dang biak pakhat ai tel ve. Pakuan ah kan ziaza ṭhalo mertak dingah Vancung Pennak thawngṭha pakhatnak hramthawk a chim cang kha. Nan ziaza ṭhalo kha mertak cang hna u. Nan zohmi kha zoh ti hlah u. Nan tawnghmi kha tawng ti hlah u. Nan kalnak hmun kha kal ti hlah u. Nan hnulei mer cang u. Nan ngeihmi kha ngai ti hlah u. Cucaah sual i a kan chuah tikah, hrinṭhannak a kan pek tikah, khamhnak a kan pek tikah, kan ziaza ṭhalo kha mertak cang ding. Biachia chia kha chim ti lo ding. Phe kha kah ti lo ding. Zu kha din ti lo ding, kuak kha zuk ti lo ding. Cu ding ahcun an khamh. Cu ding ahcun sal in rak in chuah. Pahranak, mithiang si ding le thil ṭha tuah dingah a thiang khomi kan si, miṭha khomi kan si. Zeicah? Jesuh Khrih a ngeimi cu, khamh ai fiangmi cu, a hrin ṭhanmi cu kan thiang kho. A thiang kho kan si. Kan thian khawhnak dingah na khamh fiannak tiang lawng kan za lo. Baibal na rel hau. Thla na cam hau. Rawl na ulh hau. Takhan rawl ulh thlacam Baibal relnak khan na thlarau kha na ṭhanter, ṭhut na cawnpi, kal na cawnpi takhan na ṭhanter hau cu. Takhan daw sualnak na tei lai le mithiang kho cu na si cu. Biathlam pasarih mi pahra kha kan khamhnak he ho pekmi Pathian pekmi. Kan khamhnak cu bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian le Tufa sinin a rami a si ti. Khamhnak khamhnak kan timi, hrinṭhannak hrinṭhannak kan timi hi kanmah tuahnak in kan hmuhmi si lo, Pathian laksawng a si. Pathian sin i rami, a Fapa sin i rami an si. Salm pathum, Salm a ngan pathum a me pariat, khamhnak cu Bawipa sinin a rami a si ti. Salm 62 a hme pakhat in pahnih, Pathian lawnglawng kai bochan, amah sinin ka khamhnak cu ra ti. Kan khamhnak khoika rami anmah sin i pekmi. Khamhnak in i herh te lai, khamh a hau te lai ti ruang dawh khamhnak i an rak kan serpiak cang cu. Anmah la caan la chan tein. Salm 85 hme pasarih maw Bawipa a fekmi na dawtnak cu ka hmuhsak ko. Ka khamhnak zong kan pe fawn ti. Khamhnak hi amah nih a kan pekmi si te Efesa ngan pahnih a hme pariat. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si ti. A cung ka van chim khamhnak kan hmuhnak kha zeidah kan tuah lai tiah Jesuh kan hal tawn ka ti. Tuahmi si lo. Lak te laksawng Pathian pekmi si. Biathlam a ngan hlei mi pakhat Pathian cu thangṭhat ko si khamhnak le sunparnak le lianngannak cu kan Pathian ta a si ti. Cucaah sunparnak, thangṭhatnak, upatnak, khamhnak kan ti pawl kan Pathian ta kan kan Pathian lei ah a kaimi an si. Blood, Jesuh thisen, thisen hi kan Pathian lung a tongtu si. Hebru ngan pakua hme 12 Khrih nih thlan chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah khan a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah tufa thi, meheh thi aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i kan khamhnak kha a kan serpiak te. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kum khat ah voikhat sathi lonh lengmang lo tein laileng thathau ti lo Jesuh bak nih Pathian nih amah tein vawlei ah minung mui in a ra i minung bantuk a cang i kan lak ah khuang sai amah tein thisen in khamhnak ah a rak kan serpiak. Khamnak hi Pa le Fapa sin i kan hmuhmi. Korin kuat nih a ngan panga 17 mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti. Kha cucaah hrin ṭhanmi cu khamnak hmu cu mithar kan si. A new creature. Mithar kan si cang caah kan tonghmi kha tongh ti lo ding, kan zohmi kha zoh ti lo ding. Cucu zei ruang dah herh? Tette kan si hau cu hi vawleicung miphun dang hna sin. Khamai fiang lomi hrin ṭha lomi hna bantuk kan tongh kan zoh i kan um ahcun kan lo cang. Cu ruangah khamhnak hmuh duhmi hna nih kan ṭih cang cu. Te sikan kan nei lo tikah. Cu kan si khawhnak ding caah thlacam rawl ul. Cathiang relnak in na hrin ṭhannak mithar na sinak rak cawm la cuticun na nun kha rak ṭhang. Galati ngan pali a hme paruk pasarih Pathian fa nan si caah a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a rung thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiah a au, cucaah sal nan si ti lo, rocotu nan si cang ti. Sal kan si lo, rocotu kan si. Sal cu sal nih a roco lo, a fa nih a roco. Hlan ah ka chim lengmang, sal a rocotu. Kei cu Pathian sal rian ṭuanmi ka si lo, a fa in rian ka ṭuan. A fa nih cun ka kut ka awk la lak la ma te pa hal hau lo sal tu nih cun hau kan i dang. Atu kan chan ah te Paul chan kan si ti lo hi. Paul nih cun sal biam ma um Bible um bak. Pathian rian ṭuan hi sal rian ṭuan ṭuan hlah a fa rian ṭuan in ṭuan o. Fapa nih cun authority tam tuk a nei. Sal nih authority tam tuk a nei lo. Rom a ngan paruk a hme paruk kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. Cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan sinak hnga lo caah a si ti kha sualnak sal in a kan chuah cang Jesuh nih. Vawlei sualnak a kalpitu kan sualnak he a kalpi cang. A thiang khomi kan si. Kan kaa a thiang kho, kan kut a thiang kho, kan nun a thiang kho. Galati ngan pakhat a hme pali ah atu chan chan ṭhalo hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a thi ti. Na sualnak caah Jesuh a thi cang. Sualnak hi tuah lo khawh na si. Sualnak hi na tuah lengmang ahcun sualnak nih na ning an zahter te lai hi. Sualnak nih na ning an zahter hlan ah mah kha ning zahter. Sualnak ning zahter cu sualnak kha tuah hlah. A tuah lo kho na si cu. Zeicah? Jesuh nih na sualnak a kalpi cang. Cu a kalpitu cu na thlarau na chungah um. Khakha rawl pe, cawm, zohkhenh. Rom a ngan paranga a hme paruk in pahra tiang Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitin a langhter. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan miṭha lomi kan caah Khrih kha a thi. Misual kan si ko rih lio ah Khrih cu kan caah a thi. Sualnak na tuah ti hnga lo ding caah na caah a thi cang. Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai ti kha. Efesa ngan pakhat a hme pasarih Khrih thinak nih kannih cu a kan luatter cang. Cucaah kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak si te ti kha. Adam nih sualnak rak tuahmi sualnak kha Khrih thawngin ngaihthiam kan si cang. Khrih nih a pum bakin amah thi bak kha van put i hmun thiang bik ah a kan pekpiak. A hma in nan dam cang. Ke damnak kong a tam tuk ka chim. Salm 32 mi pakhat pahnih a sualnak ngaihthiam a si i a palhnak a ngalhmi cu a lung aa lawm dah ti. Khamh ka rak coka mah hi ka tette khaan ah ka rak hman. Tette khaan hi kan herh cu kan kaan kan chim hau cu. Misual kan si ti a kan theihter hnu ah cu kan sual za an khamh cang timi kha nan kaa kan chim u te. Rom an pali a hme pasarih pariat Pathian nih an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi hna cu an vai lawm dah. Tette ka rak khaanmi, tette khaannak ka rak hmanmi Isaiah 43 a me 25 nan sualnak an hmuhpiaktu hna cu keimah ka si. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantukin ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kai cinken ti la hna lai lo ti kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Adam sin i kan sualnak Adam nih rak tuahmi sualnak kha a fapa thawng a kan ngaihthiam i a kan cinken piak ti lo. A kan cinken piak khawh lonak zei ruangah fapa thisen nih a kan khuh piak. Hebru pahra hlei riat Cun aa thawh ṭhan i an sualnak le an ṭhatlonak kha kaa cinken ti lai lo a ti fawn. Cucaah a sualnak thenhpiak ding ca i raithawinak kha herh ti lo. Sual raithawinak kan herh ti lo. Hi ruangah Jesuh nih amah tein thisen a kan pekpiak cang. Matthai pahra 32 in 33 amah mi ka si tiah zapi hmaiah a phuang ngammi cu vancung khua i ka Pa hmaiah kei zong nih cuticun amah cu ka ti ve lai. Sihmanhsehlaw zapi hmaiah amah mi ka si lo tiah a phehmi cu vancung khua i a ummi ka Pa hmaiah cuticun ka ti ve lai lo ti. Kha cucaah confess timi tette khaan kha kan hau bak kan Khrihfabu ah kan nu le kan pa sinah kan hawi le sinah te. Cucaah tette khaannak hi atu kalei hna cun kan ram ṭha tette khaannak caan i Khrihfabu nih on timi har ngai. Crusade kan tuah bantuk caan hna cun on piak hna si. An ka bak in an chim hau. Misual an si i khamh an sinak kha an ka bak an chim hau. Jesuh nih chim bak u ti cu na nun lio ah ti. Rom pahra, pakuan pahra, nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si ti. Ka han a donghnak ah belief system timi kan lung zumh zumh zumh. Khamhfian cu ol tuk i zumh te ka si ko. Jesuh ka tha ci a tho ṭhan i zumh te bak kha Jesuh na kan fialmi. Fapa hi zum u, amah a zummi cu ti lengmang, amah a zummi cu ti lengmang. Ka zawn ah pre-ending ka ti kan donghnak ah ti ending ah zumh timi system te kan rak kal ta. Rom pahra, Rom ngan pahra hlei hlei nga.